Sgwrs 42 A. Chat 42 A. Be sy'n frown yn fach ac yn cario suitcase? Sain gwybod. Be sy'n frown yn fach ac yn cario suitcase? Dolen. Ewch i'r caffi da fi amser cinio. Af a i da chi am un o'r gloch, ond allai ddim mynd da chi cyn hynny. Iawn. Chi sy'n prynu heddi? Ie, fi sy'n prynu. Dwi'n cofio. Bydda i yn fy ystafell i o 11 tan 1. Fyddwch chi yno yn syth ar ôl i chi gael coffi amser coffi? Na fydda. Fydda i ddim. Achos cyn i fi ail ddechrau gwaith ar ôl coffi, bydda i gyda rheolwr yn ei swyddfa hi am chwarter awr. Be sy'n bod arnoch chi heddi? Dim byd yn bod arna i. Beth wy'n bod arnoch chi dwe? Wy'n i'n sal iawn dwe, ac eich dwe, wy'n anwyd arna i. A wy'n pen tosta fi wythnos diwetha. Beth fydd yn bod arnoch chi fori, tybed? Fydd dim byd yn bod arna i fori, tydd sadwrn i wy. Chi'n edrych yn drist. Be sy'n bod arnoch chi? Mae Ken da fi. Dim ond un peth sy'n gwella Ken. Peth? Moel ni. Diolch. Dych chi wedi bod ma'r blaen? Wdw. Beth yw'ch enw chi? Harbinger. Harry Harbinger. Wes blant dych chi? Beth yw'r dyddiad heddi? Dydd Gwener, yr unfed ar 15 o Ionawr. Wes, mae tri o blant dy fi, dwy roces ac un rocin. Faint yw i hoedran nhw? Mae Elin ac Eirlis yn 10 mis a tair blwydd oed yw gwyddno. 10 mis yw'r ddwy? Ie, efeilliad yw nhw. Wes plant a chi? Na wes, dim plant dy fi nawr. Ond dyn ni'n bwriadu dechrau teulu flwyddyn nesa. Wes anifeiliaid anwes, da chi? Wes mae 4 ci ac 1 gath dyn ni. 4 ci? Ie, wedd dim ond 1 ci dan i wythnos diwetha. Ond gath y ci, 3 chi bach dros y sil. Ble geson nhw ei geni? Geson nhw i geni yn y shed. Ydyn nhw'n iawn? Ydyn, maen nhw'n hardd. Ond deithon nhw cyn pryd ac felly maen nhw'n fach iawn iawn. Isatomig bron. Beth yw eu henwau nhw? Quark, lepton a mwon. Mowr ed mowr. Ollol, be fyddech chi'n ei wneud da 4 ci ac 1 gath. Byddwn i'n rhoi'r cwn i blant fy mab bedydd a fy merch bedydd. Mae nhw'n hoff iawn o anifeiliaid. Fyddech chi'n cadw'r gath, se chi'n gallu? Na fyddwn. Byddwn i'n ei gwerthu hi. Se'r wraig yn fodlon, mae hi'n dwlu ar gathod. Dwi'n dwlu ar bwdin reis gyda siabwnsen a jam mefus. Dwi wastad yn cael ail blated. A phwysol. Wes, well dych chi gathod na chwn? Wes, sa'n hoffi mynd am dro yn y bore bach. Dwi'n hoffi aros yn glud yn y gwely. Mae hi'n gas dy fi godi'n gynnar. Mochyn? Diolch. Mae mochyn dych chi? O, wes. Mae mochyn di dan ni. Mae e'n byw yn yr ardd. Mae e'n bitar a feale ar y coed a fale yn y berllan. Na stori asgwrn pen llo dwi'n meddwl? Na, ge. Mae e'n hedfan, di chi'n gweld? Hedfan? Mochyn yn hedfan? O ie, a beth yw enw fe? Piggles. Ble gyswch chi geni a'ch magu?
Ces i'n ngeni ar bwys Abermôr, a ches i'n magu yn hyddewi ar bwys yr eglwys gadeiriol. Ble gath eich gwraig chi ei geni a'i magu? Cas i geni a'i magu yn Saunders Foot ar lan y môr. Ble gath eich gŵr chi i eni a'i fagu? Gath ei eni yn Hydraff a gath ei fagu yng Nghynarth. Odi e'n gweithio? Odi, mae e'n gweithio yn Tesco's Extra yng Ngrymich. A chi? I chi'n gweithio? Nadw, dwi wedi ymddeol. Be chi'n i wneud y dyddiau yma te? Dwi'n gofalu am y mochyn di. Dwi'n mynd i faes awyr Crymich i ddysgu hedfan a dwi'n dysgu Cymraeg ym Mrymberian. Pwy gwrs? Yr Wlpan. Siwt mae'r cwrs yn mynd? Dwi'n meddwl fod e'n dda. Ydych gŵr chi'n wneud yr un cwrs? Yr un cwrs, wrth gwrs. Siwt mae'ch gŵr chi'n dod ymlaen dar cwrs? Dwi'n credu i fod e'n beniog iawn ac mae'n dysgu gloi iawn. Siwt i chi'n dod ymlaen? Dwi'n cofio i'r dim. Cyn gwneud yr Wlpan, ro'n i'n unigolyn hapus ei gwala a fydde'n casglu blodau gwyllt fel hobi. A oedd yn dwlu ar gathau bach ac oedd yn bwyta brychdanau, marmait, banana a jam. Gefell yw fy ffrind i, Sian. Odi hi'n anodd gwybod pin yw pin? Odi, anodd dros ben. Siwr ych chi'n gwybod pin yw pin te? Mae barf, dau brawd hi. Hwyl fawr, gwelai chi to.